رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. Вай халкъ деха да ца теша, вай халкъ хаза Ӏаге ца теша бохуш, шен са дӀаделла волуш волу вай дуьххьара хилла волу паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазотехь войла иза, цуьнца дӀа мел кхелхина болуш волу вай массо бусулба вежаршна а, бусулба йижаршна а, иштта вай дон фонд дон хӀунда те, вай мехкан нана Ӏиман Нисиевас дахьийтича шуьйта чохь сагӀанаш ду, хьаена ду хӀунда те, 15-ялхитта ду хӀунда те продукт питания ю, разные наименованеш йолуш. Шуьйта чохь 3400 сов семьяш ю, хӀора семья чу ду хӀунда те, шишша даже дакъа кхочуш, инзаре даккхий сагӀанаш ду тахана догӀуш, и шуьйтарчу нахана доккха гӀо ду хӀара, мархий бутт еза ха ю хӀара, хӀора дийнахь а догӀу сагӀанаш ду оха районехь, сагӀанаш сойцуш дац, веза хилла волу Дала къобал сагӀа дойла, Дала ду хӀунда те вайна тӀера бала а, я гӀайгӀа а, сингаттам дӀаэцаш, Дала кхочушдойла церан. في أولك رحمة وفي وسطك. Вай паччахьна Дела реза хуьлда, Дала сагӀа дойла цунна. ХӀора денна аьлла яхьийташ ю цо сагӀина хӀума. Цуьнан нанна Айманина Дела реза хуьлда, Дала къобал сагӀа йойла. Цхьанна хьан паччахь вац, вайн паччахь сан дика. Дала ша Ӏалашвойла иза а, цуьнан нана а, массо а бусулба стаг. Дала даг ма лаьцначу хӀуманна тӀера сагӀа кхийла, вайна тӀедеана яа бала дӀабоккхуш, оцу сагӀо хьалха бохуш, Дала къобалдойла цуьнан, везан Дела. الله يا الله.